Amanece y junto a un pueblo minero despierta la leyenda del dios Huari. Aquel indignado mandó plagas devastadoras a los Urus, que dejaron de venerarlo. Solo la Virgen del Socavón detuvo el mal, convirtiendo a la víbora en invasora de piedra. A las hormigas en arena. Al cóndor en roca. Al sapo en piedra. Y al lagarto gigante en montaña. Así, en medio de una mitología mezcla de tierra y fe, nace el carnaval de Oruro, uno de los mejores del mundo, y de práctica pagana con una profunda devoción que rinde homenaje y pleitesía a la milagrosa Virgen del Socavón, aquella que fuera encontrada en el refugio de un ladrón al cual llamaban el Ninanina, herido de muerte por un amor prohibido y socorrido por la bondadosa María y su hijo Jesús. El hecho de muerte de Anselmo Bellarmino, el Ninanina, y la imagen que en la roca apareció, dio lugar a la construcción de un templo, el Templo del Socavón. El tío de la mina, Satán para los cristianos, el protector para los mineros, inspira un rito sagrado de pleitesía para la seguridad en la mina que se fusiona con la devoción a la Virgen del Socavón. Ellos buscan la forma de ofrecer su sacrificio al tío de la mina de manera muy, muy secreta, y también se acercan hacia la iglesia. El tiempo, la misma fe y la gente hace del diablo un denominativo para quienes comienzan a construir una cultura de veneración a esta mágica simbiosis del bien y el mal. Cuando sucede esto, ellos empiezan a buscar la manera de disfrazarse. Primeramente escondiendo su cara para no ser reconocidos por sus propios patrones, por el temor al castigo corporal. Al pie de San Felipe de Austria, saltan endemoniadamente con sus trajes de luces los diablos, movidos por su profunda fe devocional, en la que los arcángeles llevarán un ejército de diablos ante la Virgen del Socavón para humillarlos y despojarlos de todo mal. Esta danza tras los pasos construye un relato que le otorga el sentido, pocas veces comprendido, de hacer del diablo y su presencia vital para la religiosidad minera. Nosotros en esta región andina jamás hemos escuchado una leyenda que hable de un dragón. Jamás hemos conocido prácticamente a ese colosal animal. Entonces los artesanos han visto en el dragón como una deformación del lagarto.
prácticamente ha habido un sinfín de cambios evolutivos en la máscara del diablo. Inicialmente se utilizaban los elementos propios de la cultura andina, todos ellos extraídos de las tradiciones, de la tradición de Wari, esta tradición tan rica que nos dejó los elementos como el sapo, el cóndor, el lagarto, las hormigas y la serpiente, todos son elementos míticos. Oruro que se trasnoche en versos y en guitarreadas, que cante en los dulces arpegios del charango y sueña en el inconfundible lamento de la quena. Como obedeciendo a un conjuro maravilloso, se viste de gala en la fiesta del dios Momo. Los danzarines prometen ante la imagen de la Virgen que cumplirán 3 años de la pleitesía a la danza para salvar pecados o para esperar para bienes. El carnaval de Oruro, a diferencia de las muchas festividades del mundo, hacen de la fe y devoción al principal motor de esta rica expresión cultural. Caléndula del aire, madriguera del Quirquinchu, que se vuelve música, eso es Oruro, donde su gélido clima no es óbice para que cientos, para que millares de espectadores arriben hasta la capital del folclore boliviano, patrimonio intangible de la humanidad.